şekilde yaptırdım. Gelin evinde bir ilk kendi giyimi değil, evimde uyuyor. İlk bakımda kayınvaliden yaşıyor. Böyle bir merdiven var. Kendi evim olmadığı için bu merdiveni kaldıramıyorum. Şu an burada bulunmuyor. Ama evimiz ayrı olduğu için giriş dedik. Başka bir yere soracaksın. Evet. Çünkü yorumlamaya geldim. Kimseye soramam. Yarışmaya katılmasını ilerliyor. Şu an duyuyor mu acaba? İsmi ne? Bilmiyorum. Duyabilir. Tülay. Tülay teyze. 4. Ve bir de misafirperverliğin için puan verdim. O yüzden bu şekilde. Şule'ye çok teşekkür ediyorum. Hak ettiğim 3 vermiştim. Strateji yapmış olabilir. Kim strateji yapmış, kim? Benim işlerim var biraz. Ben çıkayım, siz konuşun. Ay görüyor musun bak görüyor musun? Büyük başın büyük bir dertleri olurmuş. Onun evde olduğunu söylemiş. Sen de benim yerinde olsan aynı şeyleri hissederim. Sıçtık biz. Ben de sana bakmak için. Kaymış aşağıya kaymış.